Allah-gi thawzal-dagi khoi Islamgi Houna Lichat taraga mari suba tangkak fawa khangminnakhre. Ngasidi amuka taramanga suba tangkak khangminnarasi. Nifuga mapan subado Allah da Chatkadaba Houna Lichat. Allah ta'ala Mahaki bandado masing lakngamdaba yaifa khol Haiba di asirbat pina birakpagidama mapu mahakpu bandana tattana thagatli Mama puknungi igi bundadagi haurago bandano Allah ta'ala gi khudol mayam amo atat akham leitana pibi maduda su bandana mapu buluna lawi Mapugi khudol sing bandana hayeng mahaki manak hek yaudri faw piba tokte mahak na su fangba tokte marmasino khudol sing asigidamak Muslim amano Allah mapu achawbabu thawai yawna chinna amasung thamoina wangna thagatli amasung thangatli Mapugi thawda illaga mahaki hakchang kayat sing khuding nasu bandana mahakpu thagat kadabani Masini bandana Allah ta'ala da Chatkadaba sajat lichat Amma ngaiba mapu mahangondagi bandana fangliba khudol singdaw Tawbimal khangdaba utpa mapu da Chatkadaba Houna Lichat natte Kanana su mapugi pukaidagi pina biraklabaw amasung mahangna fanglabaw afava apumba amasung khudol sing mahangondagi natte haina yadaba tawroitabani Allah ta'ala na hai nakhoi na hek phang liba afaba pot sing natrago yaifa khol sing afaba to oyu haina haibo Allah gi mai kaidagini masi masu Allah ta'ala na haibiri amasung nakhoi na nizba apumba mahak na thunghalli amasung nakhoi na Allah gi yaifa khol sing masing thirabadi kaidau ngai desu nakhoi na masing thiba ngamloi Atopa ayat na masini maram masina aibu ningsingu namaz na amasung aigi gun sing fongdokpana aina su nakhoibu ningsingani aingonda tawbimal utlu amasung kaidau ngaidasu tawbimal khangdaba tawganu nungaibada mapubu wangna thagatpu awabadana sabar khangba kanba bandagi afava lichatni maramdi phibam animak mapugi maikaidagini Bandage kaananabagini maramaduna phibam khudingda mapubu sabargaloinano wangna thagat kadabani masi mapuna mapu ama oibagi bandage fangfam thokpa hakne nungsirabe chilnausing ngasidi sifawtan khangminarasi mathangi taraga taruk subatang kakto Islamgi Houna Lichat khangminasi Allah ta'ala na ikoi khuding mapu haizakriba wafung khara asida amal tawbangam bagi pangal thawna adu pinawi oisano